Tikin, paing kom, kuht live ingena. Kwewa, kwewa. Kaksakihn God. Fuhkah? Arlac wo, kuh pa nga liye inge. Kuh na muhnahs like, share. Paing mwet nuh kwewa lasr Kosrae ke pacl se inge. Oacna pacl nuh kwewa kuht ac tuhkuh eis pacl uh in tuhpan kuhtuh mwet uh in utyak, na kuht som nuh ke on in ikacslah wi pruhe ke pacl se inge. Kuht kwacfe sum in like, share live cast se lowos inge. Na oacna kuht ngihsre in pacl nuh kwewa, ac fin kom kuh in likiyac comment se, lah kom tuhkuh yac me, kuh kom oasr yac, wi kuht yac. Kuloh ma luhlahp, oacna nga inge, nga oasr San Antonio, Tikin Driscoll ke Washington. Kuht srui ma luhlahp ke oasr luhn mwet nuh kwewa. Tuh na muhnahs eis pacl se inge in share, like, share ke pacl se inge. Oacna nga ahkkahlwemye, fin kom tuhkuh oasr wi kuht ke pacl se inge, paing kom sucu lom an, like, share. Mwet nuh kwewa lasr inge in tuhkuh pac wi kuht ohiyac kuh. Tikin Driscoll, kihtin pacl na kuht fahsr nuh met. Okay, arlac wo. Nga sharing eh. Raymond Sigrah, kwewa. All right. Nga finsrak in Pahpah Raymond eh. Fin fuhkah pa inge. Pwacye, Pahpah Raymond, nelelacn kom pa inge. Kuloh ma luhlahp ke oasr lom an. Hey, God. Hey, pwacye. Kuloh ma luhlahp, Pahpah Raymond, luhngluhk pac nuh sel nelelacn. God bless and fin fuhkah mwet lasr ingacn. Luhng luhlahp pac nuh sel, nuh sesr nuh sel ninac. Kuloh ma luhlahp ke oasr lom an. Ac kihtin pacl na kuht som muhtwacwacack ke on in ikacslah, ac tuhkuh Tikin Driscoll ah pwen kuht ke sie pruhe in ikacslah. All right. Na kuht ac tuhkuh oraclah sramsram in ikacslah, na kuht som nuh ke mwe lutlut uh. Oacna kuht ahkkahlwemye ke Tuesday ah, Sam 62. Tikin Driscoll el ke fahk kuloh se kac, el tuhkuh fohn fahyac ohiyac kuh, ip tolu pa kac. Na oasr lom an, kuloh ma luhlahp ke oasr lom an. Na oacna Pahpah Raymond el oruh inge, likiyac sie comment an ahkkweye kuht. Kuht arlac srui ma luhlahp lah mwet lasr inge tuhkuh Kosrae me wi kuht ke pacl se inge. Kuloh nuh sin God. Kuloh nuh sin God. Kaksakihn God. Kuh Tikin, kuht ac som nuh met. Oasr nuh met. Kuht ac sie on in ikacslah, kuht usot pacl uh kom siyuck lah pacl uh. Wo ma se. Kuh mwet lasr na muhnahs wi kuht. Kuloh ma luhlahp. Kuh Tikin, met liki kom eis pacl lom an, nga kom in akihlen tahmtahel se wiyacsr inge, Melissa Tosie. Tahmtahel, kuloh ma luhlahp ke sign in pruhe. Pruhe lasr uh in wi kowos pac ke ma kuht oasr ke mihsenge inge, ke som lal tahmtahel Kesia. Kuloh ma luhlahp ke oasr lom an. Na Tikin, kuht ac usot pacl uh, kom siyuck lah. Kuloh ma luhlahp. Kaksakihn God in wi na fahk lom an kuht orekmakihn pacl se inge in siyuck ke kahsruh met fahsr nuh met ke pruhe. Kuht pahsrtah ye tom, God moul sefanna, in sifilpac kaksakihn kom, mweyen kom muhkwena pa kuht enenuh in likiyac luhlahlfongi lasr yohroh. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke mwet luhlahlfongi ma kuht lutlut pac kac, ac kuloh ke mwet sap lom suc kom orekmakihn pac in fahkwack ke gospel se inge. Som pac sun acn sesr fin acn Kosrae in kuh in ikwiyac srah in luhlahlfongi se inge, in kuh in notweacng mwet mahtuh lasr se kuht kaksakihn ke elos tiac suhfasrihkkihn in kuh in ahksroksrokye, ac in kuh in fahkwack akiyac pwelucng se inge yurin mwet lasr. Kuht in kuh in tufah mihsenge in kuh in kahsrwe kuht ke luhlahlfongi lasr uh. Inge kuht us pacna fohlohk nuh acn ma kuht oasr we uh, ac wi pac fahkwack kac. Ke kuht lihpsrelah pac ac lotwelah ke mwet lasr, mwet sacohklacna lasr ma somlah, kacl tahmtahel Kesia, kuh elos pac sahyac, kuht pruhe nuh sum God Pahpah nuhnak muhnahs. Fototo nuh yurin mwet nuh kwewa, sucu kuhpahsr nuh kwewa. Ma inge tuhkuh in ahkkahlwemye kuh lom, ohiyac lom, ma kuht enenuh in lutlut kac, ma kom kaliyac wacngihn sie mwet kuh in ikacslah. Ma inge use pac nuh sesr kuht in luhlahlfongi lah oasr mutullac se, oasr pac nguhtwaclihk se. Kuloh lah kuht mwet luhlahlfongi uh, kuht finne ahsor tuh kuht acsmak. Kuht pruhe nuh sum God Pahpah in kahsruh sucu nuh kwewa ma muhta in pacl in yohk srahluh ke pacl se inge. Kuht oacyacpac siyuck ke kahsruh lom in wi kuht ma puhla muhnahs luhn mahno, kuh ma enenuh kahsruh ke ono. Tuh kom pa taktuh se ma kuht etuh, ma etuh ma nuh kwewa mweyen kom orekuhtlac, ac kom etuh enenuh lasr uh. Kuht ngihsre sum God Pahpah, in oasr ma poum in kahlye mahnosr. In oacpacna ke luhlahlfongi luhn sie centurion, el fahk muh Leum el tiacna in som nuh acn sel, mweyen el luhlahlfongi ke kuh lal lipufacn lal ac orekma. Ohiyac se pacna inge tuhkuh nuh sesr kuht in kuh in pruhekihn nuh sin mwet wiyacsr ma wacngihn yohrohsr, tuh kuht in pruhe kaclos. Oacna ke Paul el fahk, nga tiac wi kowos tuh nga wi kowos in pruhe, oacna ngan wi kowos nuh sie sin sie pacl nuh kwewa. Ac ke nga fahsr liki facluh se inge nga etuh lah nga som nuh yac. Kahsruh pac mwet lasr ma muhta in kapihr ke pacl se inge, tuh sein in kapihr lalos in kuh in taltallah, elos in on kaksakihn kom. Kuht lutlut ke mwe lutlut lom kacl Paul Silas pac ke kusrusr sikyak, sein taltallah luhkwelos. Kuloh ma luhlahp nuh sum, ma inge tuhkuh in luti kuht, in ahkkweye kuht. Ac ke kuht tuhkuh nuh ke kahs lom ke ekuh se inge, tuhkuh pac in ahkkweye kuht mwet nuh kwewa ma tuhkuh pac in wi porongo lah kuh tuhkuh yurum muhkwena ac lwelah kuht in kuh in akiyac luhlahlfongi lasr uh, awiyac nuhnak lasr uh nuh ke ma pwacye suwohs lom. Kuht ahkolah in fahsr nuh met pa inge God Pahpah. Ac kuht kuloh ma luhlahp nuh sum ke kuh ma kom ase nuh sesr, kuht in tiac fuhlweack in kuh in tuhkuh in fahkwack ma pwacye suwohs lom. Kahsrwe kuht ke paiklac lasr ke pacl se inge, losyacn fuhlwacsr ke nuknuk in mweun lom. Ke kuht ahkolah in fahkwack ke kahs lom, ke inem kuht ahkolah ac luhlahlfongi lah meac kahsrwe kuht. Amen. Kuloh ma luhlahp. Na Lipan, pacl inge fohlohkohn nuh yurum. Tikin, kom kuloh ma luhlahp ke pruhe in ikacslah. Kaksakihn God. Kuht liye pac tuhlihk se nahtuhsr inge, tamuhlwel se wiyacsr inge, Pat Sikra, kuloh ma luhlahp ke oasr lom an. Arulacna. Minnesota. Oacna nga ahkkahlwemye piacng ah, nga in aollah mwet kuhlwacnsap lowos uh in akihlen mwet lasr inge. Ma se met, srui kaksakihn God ke moul wolacna lasr kwewa, mwet lasr. Kuloh ke pruhe se lal Tikin an sang ikacslah. Ngohsr luhlahp lasr in oacna pacl nuh kwewa, God Elan wi kuht ke ma kuht oasr kac inge. Kuht pruhe finsrak muhkwena, Nguhn luhn God in ikacskuhtlac kais sie, use nuh sesr ma pwacye lal, Tamuhlwel Lipan, check mic tuhmom an. Sahp nga muh Tamuhlwel Lipan el having some connection issue ke pacl se inge, kuht tapnal. Tuh ngan paing kowos, tuhpan nacn kuh in fohlohkoh in wi kuht. Ngan akihlen kowos ma utyak ke pacl se inge. Nga luhlahlfongi muh glitch se na pa sikyak nuh sel uh. Ac nga akihlen kom tuhkuh fin acn Kosrae me. Tamuhlwel Raymond, kuloh ma luhlahp ke utyak lom an. Kuht akihlen pac tuhkuh lom uh me, Tahmtahel Melissa Tosie. Tamuhlwel Pat, paing kom, kuloh ma luhlahp pac nuh sum ke fahk lom ma suhpuhsrak inge, oacyacpac Mitchell Netlik. Arlac yohk srihpen tuhkuh lowos an. Ke kuht tuhpanuhl, kuht tapnuhl Tamuhlwel Lipan uh, tuhkuh lasr uh kuht ac tuhkuh in ahkuhtweyac ke Sam 62, nga luhlahlfongi muh oasr on ma oreklac pac ke Sam soko inge fin acn Kosrae. Ac siyuck ke wacngihn sesr kuht in kuh in sritaclkihn uh. Tuh pa inge ma ma oasr kuht ac tuhpanuhl Tamuhlwel Lipan an kuh in tuhkuh. Ke srackna kamtuh elan fohlohkoh, kuht ac tuhkuh kuht in sramsramkihn, ma kuht ac sramsramkihn yohk ke mwe lutlut se inge pa in luhlahlfongi ke God muhkwena. Na oacna ke ma kuht ahkfahsrye fahsr nuh mihsenge uh, ac oasr lesson aims tolu. Ac nga finsrak uh muh Tamuhlwel Lipan an tuhkuh elan kuh in srihpuhsrak, kuh in kuh in ahkkahlwemye. Lesson aims tolu inge sruhlahkihn pa mwe lutlut uh tuhkuh ngwetsyuck nuh ke kuht in kuh in oruh ahkuhtweyac lasr uh in kuh in tohpuhklah, kuh in kuh in puhsrallah, in muh oasr ma kahlwem se ma kowos us som tukun ahkuhtweyac ke Sam 62. Lesson aims tolu inge kuh ma ngwetsyuck mwe luti se inge nuh kac uh, mihsenge ahkuhtweyucki ke ip tolu. Tuh met liki ip tolu ma tuhkuh ingacn, ac oasr introduction se ma oreklac. Ma inge luhmweyucklac na an ke kuhfwen mwe kuhlwacnsap se, pa nuh ke International Standard Lesson Commentary se ma kahs in kol nahtuhsr uh lenglah kac uh. Na oruh, sislah Lipan fuhkah? Nga tuhpan kom. Okay, sislah koluk, nga topuk tamuhlwel Lipan ke telephone uh, el srihke in utyak, oasr kuhtuh technical problem level lal uh, finsrak muh elan utyak. Tuh in fohlohk nuh ke fahk se luhk ah, nuh ke kuhfwen mwe kuhlwacnsap se inge, oasr introduction se, sahyacn lesson aims tolu inge, oasr lesson context se, lesson context se inge arlac yohk srihpac. Lesson context se inge sramsram ke lah meac sikyak in pacl se oruh sihmlac mwe luti se inge. Fin pa nuh ke Sam 62, pa kuht ac som nuh kac. Na sie ma nga luhngse fahk ke lesson context uh pa, kuht muhta orekmakihn fuhs ke Bible uh, oacna kuht in cherry pick in tuh fal nuh ke nuhnak lasr uh nuh ke ma sramsramkihn uh. Tuh kuht fin lohacng ke lesson context uh, sie ohiyac ma kuht kuh in kapsra nuh kac uh pa, kuht in tiac oruh kahs luhn God uh kuh fuhs ke Bible uh muh oacna in buffet se. Kuht som na eis ma kuht luhngse eis kac uh, na tuhkuh sramsramkihn. Pwacnwacng oruh lesson context se inge el tuhkuh in ahkkahlwemye nuh ke socio-economic factor ma sikyak, political fiat ma sikyak ke puhlan pacl ma mwe lutlut se inge sikyak uh. Fuhkah ne David el suhmuhslah Sam soko inge? Pa sie ahkuhtweyac ma kuht tuhkuh kac. Na oruh ke tuhkuh lasr uh kuht ac tuhkuh in ahkuhtweyac ke ip tolu. Ip tolu inge el ekihn na ahkuhtweyac nuh sesr kuht in kuh in liye ma sruhmuhnyuck ke mwe lutlut se inge, ngan use sie preview ah kac. Nga sramsram na pa na tamuhlwel Lipan lah utyak. Ip tolu inge, ip se met uh sramsramkihn calm amidst trouble. Na kuht kuh in ma motko nuh ke okak lasr uh ke pacl ma oasr ma upac sikyak uh. Na pa ahkuhtweyucki ke Sam 62 fuhs 1 nuh ke 4 uh, pa ingacn ip se met uh. Ip se ahkluo uh tuhkuh tuh sramsram ke nuh ke pacl se ma mihslac konweyuckyak uh. Pa ahkuhtweyucki ke fuhs 5, 6, 7, 8 an. Pa ip se ahkluo an. Na ke kuht konwacack tari mihslac se ingacn uh, oacna ke Sam soko inge ahkkahlwemye. Na fuhs 9 nuh ke 12 tuhkuh nuh ke kahpah se inge nuh ke ip se ahktolu inge. Pa inge ke pacl se ma mihslac se inge tuhkuh ke srihpen kuht okahkuhtlac ke kahs luhn God uh. Na ac tuhkuh nuh ke sahflahiyac nuh ke mwe lutlut se inge ke kuht etuh ip tolu ingacn uh, na meac mwe nuhnak se inge, meac take away luhk kom kac, meac nga kom kuh in tuhkuh in ahkkahlwemye kac, kuh kuht kuh in us som in kahsrwe kuht uh. Na nga muh acsrluhkihn pa ingacn overview se, kuh fwackuhloh se ma kuht in likiyac na fah ahkuhtweyac som nuh ke pohnfahyac. Met liki fahsr nuh ke ahkuhtweyac an, ngan paing kowos nuh kwewa ma utyak, ma srihpihsryac mwe fahk lowos inge, Junior Brunette, oacyacpac Tahmtahel Srue Tosie kwewa. Kuloh ma luhlahp ke oasr lowos an, fin kowos kuh in nuhnak muhnahs pac kahsrwe kuht in kuh in ma share-ye kuh like-ye, in muh kuh in fahsrwelihk nuh ke ma network lowos an, kuht in kuh in akacsruhi. In kahsruh se lowos ingacn in oacpacna ke kowos in wi pacna fahkwack ke pweng wo se inge. Kuht orekmakihn sokahs soko inge, osra in tahmlah osra. Ma ma oasr yuruwos an, ma ma oasr yohrohsr uh, kuht tuhkweni sie sin sie ke in sang karihngihn kuht, kahsrwe kuht kac. Na ke mwe lutlut se inge tuhkuh nuh sesr mihsenge uh, nga ke pac ahkkahlwemye lah mihsenge ma na yohk se nga som nuh kac, nga som wi, sie kuhlwacnsap luhk fin acn yenuh pa nga wi luhlahlfongikihn muh kuht ac tiac fahk muhkwena kahs luhn God uh. Enenuh kuht in oasr tangibility, enenuh in oasr ma se kuht ma lasrkakihn pac in sang kahsruh mwet lasr uh. Na mihsenge oasr summit se orek fin acn yenuh, organization se ma nga wi yenuh inge, matwac yac 116 fin acn King County, Washington. Nga muhta yenuh yac 44. Na ke organization se inge kuht kahsruh nuh ke ip luhn medical insurance, kuht kahsruh nuh ke ma som pac in kuh in kahsruh in oraclah appointments kuh in kuh in connect-ye mwet lasr ma enenuh inge nuh ke hospital ma ahkfahsrye medical needs lalos inge. Nga muh sie ma nga kom enenuh in etuh lah fin acn Kosrae hospital sefanna oasr. Acn nga muhta we fin acn Washington inge oasr hospital luhn tuhlihk srihsrihk na. Oasr hospital luhn mwet cancer muhkwena. Oasr hospital nuh ke medical surgical muhkwena. Oasr kais sie specialty ma hospital inge oasr kac. Sie pac kahsruh ma kuht okuku nuh sin mwet uh pa nuh ke kahsruh nuh ke ma sarom ma inge nuh ke pacl se ma elos enenuh in oraclah arrangement. Mweyen kuht etuh lah pacl se inge arulacna upacna pwacye pacl uh. Kuht tiac kuh in fahk muh oasr mwet tiac enenuh. Na pwacnwacng oruh kuht som in liye resources inge. As a social worker, enenuh kuht in etuh resources ma oasr inge na kuht sang nuh sin mwet uh fal nuh ke enenuh lalos uh. Na pwacnwacng oruh acn se ma ahkfahsrye toeni se inge, eltahl orani kwewa kais sie organization inge. Na kuht som nuh we tuh oasr u tolu ma sollac muh kahsruh ma elos lasrkakihn nuh sin mwet uh lihksreni na elevate kuh uplift spirit lalos uh in kuh in sulpac engankihn in etuh lah oasr mwet ma arulacna compassionate care ke moul lalos uh. Na pa inge sie ma nga engan ke organization se ma nga wi inge uh, ine uh pa Neighborhood House. Kain in muhtuhnfacl nuh kwewa oasr ke u se inge. Na ip luhk kac pa in kahsruh mwet lasr ke COFA Nation inge. Na pa nga engankihn eltahl use award se lasr mihsenge ke srihpen inmahsrlon u ma fahsrweni inge ah. Ma se inge nga sang credit uh nuh sin mwet ma muhtwacwacack ke yac som, nuh ke mwet ma sang ituckyang vision, mission inge nuh se, kuht tuhkuh tuh woiyac wi ma puhla ma elos oraclah inge. Na pwacnwacng tiac eklac nuh ke ma luti ke kahs luhn God inge. Tuhkuh lowos an in kuh in tuhkuh kahs luhn God uh pa se top nuh ke kihsen siyuck lasr inge. Na pa ingacn ma ohiyac se ma kuht in tuhkuh kac uh, nga kena use nuh sesr kuht in etuh lah pa inge kuhtuh ma ma kuht oasr kac uh, kuht kahsruh pac nuh ke ma ke nga ahkkahlwemye muh mwet oasr mwet Ethiopia, Somalia, Philippines, Korea, kuht mwet Kosrae, Ruk, Pohnpei, kain in language nuh kwewa pac, oacna in melting pot se pa inge. Nga liyelah tamuhlwel Lipan piacng ah, el tuhkuh tuh tiacna utyak, nga muh srackna oasr elyah lal. Tuhsruhktuh nga luhlahlfongi muh el ac tuhkuh, kuht ac fahsr nuh met. Kuht ac fahsr nuh met. Nga som nuh ke lesson aims inge in tuhkuh in muhtwacwacack use nuh sesr kuht in kuh in akihlen lah meac se mwe lutlut se inge ngwetsyuck nuh kac uh. Na sie ma ma tuhkuh nuh kac uh pa kuht in kuh in ahkkahlwemye ohiyac puhs ma Leum God El muhkwena yot kuh ac mwe lahngo ke pacl upac nuh sesr uh. El muhkwena pa yot kuh ac mwe lahngo ke pacl upac nuh sesr uh. Ma se ahkluo ma nga kom in nuhnkuh ke Sam soko inge na ke in the back of our mind uh pa ke Sam 62. Oacna ma nga kom oruh in moul lasr uh, tuh kosraclah mihslac in tiac tuhkuh nuh yohrohsr. Mweyen ip se ahkluo ahkkahlwemyeyuck ma konweyuckyak mihslac. Na ip se ahktolu inge pa kuht in motkwaclah sie ohiyac ma kom kuh nga in lihksreni liki luhlahlfongi lasr in kuh in tuhpan. Nga muh kahs keyword se ma kuht enenuh kuht in orekmakihn inge pa lah tawi kuh sano. Pa ip se ahktolu an. Nuh ke introduction se inge, mweyen kuht sramsram ke Sam uh, Sam uh el tuhkuh nuh sesr, el tuhkuh ke on in kaksak, on in lalo, na ma ma kuht ke Leum tuhlac ke ma arulacna dear nuh ke heart lasr uh oasr kac. Na kuht som nuh yurin God in sramsram nuh sel kac. Oasr Sam 150 pa ke Bible nuhtihk kom uh, ke puk 66 ke Bible nuhtihk kom uh. Na Sam 150 inge kuht luti kuhtuh met lah 73 ma lal David. Oasr Sam lal Asaph, Korah, Sam soko ma mahtuh ke Sam inge uh, sihmlac ke 1440, ma lal Moses. Na fin pa Moses el suhmuhslah soko Sam inge, Solomon luo ah, 51 tiacna etweyucklac se suhmuhslah, pa nga muhta fahk muh wacngihn pahpah tuhma. Na ke Sam lal David inge soko pa tuhkuh nuh sesr mihsenge inge. Sam 62 ke tuhkuh nuh sesr uh, ma se nga kom in siyuck sihk kom uh pa, ke nga kom luhng uh, pa Sam inge. Sam in lalo, Sam in kaksak. Tuh Sam soko ma tuhkuh mihsenge inge el siena, el tiac Sam in lalo soko, el tiac Sam in kaksak soko. Ac Sam soko ma eltahl liye ke kahs English uh muh confidence Sam. Kalmac pa psalmist, mwet se ma suhmuhslah inge, arulacna yohk. Arulacna yohk luhlahlfongi lal na pwacye sin Leum God. Na oruh, kuht fin ngwetacng liye nuh ke sahkseng soko ma kuht etuh muh Leum El use. Na srihpen sahk se inge ne lucng, kuht na fahk muh vertical. Ac wacngihn nga kom som nuh yurin God pa Sam uh. Pa Sam 150 ingacn. Na fin pa ingacn, na fin pa Sohkahs uh pa inge, Sohkahs uh el sramsram ke relationship. Kom fin wi alu ke Wednesday ah, Sam 3 pa ma sramsramkihnyuck ah. Na tuh oraclah sahkseng soko, mweyen paho se ingacn el relationship lasr nuh sin sie sin sie uh. Na kom fin lohacng pac nuh ke masap 10 ah tuh na, masap limekohsr emet ah, ip lom kena yurin God. Nik kom eis siena god sac, nik kom alu nuh sin ma sruloalah, kain in ma ingacn. Ac kom fin som ke 6 nuh ke 10, relational, ma ma kuh in kuhnahoslah inmahsrlosr nuh sin mwet wiyacsr uh, mwet lili, mwet luhluh. Nik kom ahkmuhs, nik kom kosro, nik kom kahskahs kikiacp. Kain in ma ingacn. Na Sam soko ma tiac sramsramkihn inge Sam 62, el tuhkuh in ahkkahlwemye kuh luhn Leum God, ac luhngse lal luhn Leum God nuh sesr. Ke pacl ma kuht enenuh in leum tuhlac nuh sel uh. Na pa ingacn introduction se ma nga ke oraclah ke ma Sam uh. Sam tiac sulpac Sam 62. In som nuh ke lesson context uh, meac sikyak in pacl sac, oruh sihmlac mwe lutlut se inge. Na oacna ke nga ahkkahlwemye, kom fin som nuh ke Sam 10, Sam 13, Sam 44, Sam 77, Sam ahkosr ingacn kuh Sam ma nga oacyacpac ingacn, wi pac Sam sahyac, kom ac liye, oacna in tuhng in kihsen ma nguhsr nuh ke kahsruh. Kom ac kun kom ne puhtahkah kain in kahs inge tuhkuh kac. Na na in oasr lalo se kac. Na kuht fin motko nuh ke lalo, kuht motko nuh ke ahsor, kuh na elyahkihn muh ma se sulpac tuhkuh te upac liki na ma kuht oasr ke tari uh. Sam in sang kuloh inge, kuht fin som nuh ke Sam 66, 107, 148 ma ahkkahlwemye srui. Na oruh ma, ke nga ahkkahlwemye muh Sam soko ma kuht oasr kac inge, el soko Sam, kuh Sam soko ma ahkkahlwemye na pwacye luhlahlfongi kuh lal David, kuh psalmist se inge, ke kuh luhn God ac luhngse luhn God uh. Na oruh confidence Sam se inge pa kahs se ma tuhkuh nuh sin ma, el se ma suhmuhslah commentary se inge uh. Luhlahlfongi ac finsrak in Leum God ke pacl upac. Confidence Sam inge srihmetack ke fototo luhn sie mwet nuh sin Leum God. Sam 62 el ahkkahlwemye luhlahlfongi kuh lal David lah Leum God El ac fah kahsrwel ke pacl upac. Na ahkkahlwemye ke 1 Chronicles 16 fuhs 41, 42 lah sifen choir se inge weluhl David ke composition se inge. Na ke nga fahkwaclah David uh, David el tuhkuh in power, el tuhkuh nuh ke petsac luhn kol acn Israel kuh United Kingdom. Saul, David, na Solomon, each of them yac 40 elos karihngihn United Kingdom. Ke pacl lal David ah, el karihngihn acn Israel ke yac 1110 nuh ke 970. Pa ingacn timeline se lal David uh. Oacna ke nga ahkkahlwemye piacng srihsrihk se ke timeline ke Sam uh, el karihngihn yac 1540 nuh ke 586. Sam ma elos onkakihn eltahl pahngon ma Zion Sam inge, pacl in engan fohlohk nuh fineol Zion ah. Na oruh, likiyucki muh timeline se ingacn pa 1540 nuh ke 586 BC. Kowos ma liye wa se ingacn uh, yohk date an, 1400 nuh ke 586. Mweyen fin oasr 2024 se ke BC, na nga kom oasr ke 2024 ma after Christ ingena, kuh kuht oasr ke 2024. Infulwac se inge isuslac luhn Leum. Na oruh yac yohk inge tuhkuh te 00, na muhta ke sie, som ne kuht oasr ke 2024 mihsenge. Na pa ingacn sruhlahkihn nga muh ma context se ma nga luhngse use ke ma, mwe lutlut se ma kuht oasr ke inge. Nuh ke ip tolu se ma ac tuhkuh ke mwe lutlut se inge uh. Ke nga ahkkahlwemye muh, okak ke pacl oasr ma upac sikyak. Na kuht fin lohacng nuh ke fuhs 1 nuh ke 2 an tuh na, sislah koluk ke Sam uh, pwacye kahs se nga orekmakihn uh pa stanza. Nuh ke rit Bible uh kuht muhta muh fuhs. Tuh, kom ma lohng stanza, ma lohng fuhs ke nga sramsram uh. Nuh ke ip se met inge, kuht fin lohacng tuh na, luhlahlfongi ke karihngihnyuck luhn God, pa in okak se ma kuht, Psalmist se inge David el sramsramkihn ke pacl ma ma upac uh sikyak uh. Na oruh stanza se met inge fahk muh, nga muhtweng in tuhpan molwelah luhn God nuh sihk, el muhkwena nga luhlahlfongi. Srihke liye, nuh ke luhpan confidence se lal inge. Nga muhtweng, in the midst of the turmoil, ke ma upac ma sikyak inge, el tuhpan molwelah luhn God nuh sel. Efuh, mweyen Leum God muhkwena pa el luhlahlfongi muh kuh in kahsrwel uh. Na, kahs English uh fahk muh, David was not autonomous. Kalmacn pa, el tiac sifacna, el koflah sifacna. El epel nuh sin God, Leum God. El likiyacna pwacye luhlahlfongi lal sin Leum God. Mweyen molwelah, salvation, tuhkuh yurin Leum God muhkwena. Nuh ke pacl se inge ma suhmuhslah inge, tiac kahlwem lah piac ke ma se ma mweyen kom fin oacna nga oasr ke matwac 65 kuhtuh, kom etuh ke moul lal David uh ke, kuh pacl se inge ma el sramsram ke Saul el srihke in faksilyac kuh ke pacl se ma el ukwacl srihke in unilyac ma David oraclah oacna in mwet wel se kuh ke ohiyac ma el sifacna puhlakihn ke sel Bathsheba. David el suhmuhslah inge ma se inge. Piac pacl upac se nuh sel ingacn. Na oruh kuht fin liye nuh ke ma stanza ahkluo an el fahk muh, tuh el muhkwena yot kuh luhk, rock of salvation se pa ingacn, ac mwe lahngo luhk, el tari-fuhlwact luhk suc moliyuclac, ac nga ac fah tiacna kuhtangyucklac. Arulacna yohk na pwacye confidence se lal inge lah ac fah tiacna kuhtangyucklac el. Na el ke, el ne sun ma upac, tuh el etuh pac in kuh in nuhnkuh lah Leum God el tiac loes liki acn ma el oasr we uh. El srihke elan kuh in etuh pac, mweyen ke history luhn mwet mahtuh lalos inge, kuht fin etuh ke sramsram kacl Moses uh. Moses el tuh sun pac ohiyac ma mwet ma el kol inge kihsen siyuck nuh sel kuh, meac, kom kuh us kuht me liki acn Egypt? Kom tiac liki kuht ina we, us kuht me nuh yen mwesis uh, kuht in tuh misac inge. El ahkkahlwemye ohiyac inge ke sapta 14 ke Exodus. Na oruh ke oacna in kihsen siyuck se inge puhtahkah kowos ac lain sie mwet se muhnahs oacna sie kalkal ma muhsahllah. David el ne sun kain ohiyac inge. El srihke elan arulacna okak. Srihke elan arulacna okak ke ma elyah ma tuhkuh nuh sel uh. Na srihpac an pa ma ke ohiyac se inge. Luhlahlfongi Leum God ke insiom kwewa, nimet luhlahlfongi etuh lom sifacna, esam Leum God in ma nuh kwewa kom oruh, ac El ac fah ahkkahlwemye inkacnek suwohs nuh sum. Kom lohng lah yac ma inge. Pa sohkahs ma nga fahk nuh ke relational ah. Sapta 3, fuhs 5 nuh ke 6 pa ingacn. Kom fin wi alu ke Wednesday ah, pa ingacn ma ma sruhmuhnyuck uh. In likiyac luhlahlfongi lom nuh kwewa sin Leum God, kuh yurin Leum God. Na pa inge ohiyac se ma David el liye nuh ke covenant luhn God, olwelah lal ke tuhlihk Israel inge. Oruh el likiyac luhlahlfongi se inge, kom fin liye luhlahlfongi se inge, kom kuh pac in som nuh ke Olweacng Sasuc an in liye ma se ma sramsramkihnyuck luhlahlfongi kac inge. Luhlahlfongi luhn mwet Israel uh in an ke covenant luhn God. Oruh fahk ke fuhs 3 ke Hebrew 11 fahk muh, luhlahlfongi pa oruh kuht in etuh lah kuhsrao ac facluh oreklac ke kahs luhn God, ac tuh ma suc kuh in liyeyuck oreklac ke ma suc tiac kuh in liyeyuck. Ke kuht likiyac luhlahlfongi se inge lah el pa yot kuh in molwelah se inge, oacna ke fahk muh, tuh el muhkwena yot kuh luhk, ac mwe lahngo luhk, el tari fuhlwact luhk se moliyuclac, ac nga fah tiacna kuhtangyucklac. Molwelah, salvation, pa sie kahs ma David el ahkkahlwemye in kuh in lihksreni lemtuhlac ke confidence se lal inge. Luhlahlfongi kuh se, luhlahlfongi kawihl pwacye se nuh sin Leum God. Tuh el muhkwena yot kuh. Ahkkahlwemye lah el tiac ekyek. Ma se inge ahkkahlwemye nuh ke stability. Kuht fin etuh nuh ke kuht, nuh sesr mwet uh, kuht mukwikwi. Kuht weot na we ma ma, fin wacngihn backbone lasr, stability se inge, mwet ac luhlahlfongi kuht. Efuh kom oruh inge ke ma se inge, ma se tari ko, kom ekuhllah kalmac ma inge. Leum God, suwohswohs lal uh, oruh David el kuh in etuh lah el yot kuh lal. El etuh lah el mwe lahngo lal, wacngihn kuh kuh in moklacl. Oruh tuhkuh nuh sesr pac ke soko Sam inge fahk lah, nga puhla inse mihslac, ac fahk nuh sihk sifacna, nga fah tiacna kuhtangyucklac. Sam 30 fuhs 6 pa ingacn. Mweyen efuh, pa tuhkuh ke fuhs 3, kuh stanza 3 nuh ke 4, ke suwohswohs ma ituckyang nuh sin mwet lokoalok inge. Stanza ahktolu el fahk muh, puhtahkah, oacna kihsen siyuck se pa inge, how much longer? Kowos ac lain sie mwet suc muhnahs oacna sie kalkal ma muhsahllah. Kom ngwetacng liye lah el tafili, arulacna kuht kuh in etuh lah wacngihn kuh lal uh, oacna in kom etwack in kuh in suk mwe lokoalok nuh sel. Na oruh ma se David el kihsen siyuck ke inge, puhtahkah, kowos ac lain sie mwet suc muhnahslah. Ingena kuht ac som nuh ke, kuht in srihke liye ke David el likiyac luhlahlfongi kuh lal uh sin Leum God. Na, ac kuht ac likiyac sie highlight ke kuh na ma, tower fuhlwact, kuh se, yot kuh se ma David el ahkkahlwemye inge. Na nuh ke mwet lokoalok lal uh. Mwet lokoalok lal David inge, David el etuh lah elos ekyek ke nuhnak lalos uh. Ma elos oruh nuh sel inge, kuhtuh pacl uh, mwet oruh ma nuh sesr, elos etuh intentional, kuhtuh elos nihkihn. Na oacna ke nga ahkkahlwemye, ke nga tuhkuh nuh ke fuhs ahktolu kuh stanza ahktolu ke mwe luti se ke Sam 62 inge, piac pacl se ma David el arlac liye lah mwet lokoalok inge tuhkuh nuh yohrohl uh. Tiacna fahk nuh ke pacl se inge. Na fahk ke stanza ahkahkosr an muh, kowos luhngse na tuh kowos in iselyah liki niyacn muhta fuhlwact lal, Kowos engan in orek kikiacp, kowos ahkinsewowoyacl ke kahs lowos, acn siowos selngaul. Ma se oruh ma ohiyac se inge sikyak uh, kowos engan in orek kikiacp. Kowos in iselyacl liki niyacn muhta fuhlwact lal an. Throne lal ah ke el karihngihn, Sam ke yac 40 ma nga fahk muh, el karihngihn acn United Kingdom. United Kingdom pa Israel, Judah combined. Na ma se ma evidence ingena, mahneklac kuht in kuh in liye kuh lah elos engan ke elos orek kikiacp. Sie sokahs ma oltolah pa ke kahs lom kom fah pwacye. Ma kom fahk uh in karihngihn nuh ke ohiyac ma kom ahkfahsrye. David el liye lah ma inge sikyak, mwet lokoalok inge oruh ma koluk inge nuh sel ke srihpen wacngihn reference lalos nuh sin God. Eltahl ingena ke el tuhkuh in aollah Saul ke throne lal uh, esamkihn lah Saul el first king, tohkohsrah se met luhn United Kingdom, suc tiac ma sollac sin God, ma sollac sin mwet uh. A David el tuhkuh, el ma sollac sin God. Yac 17 el akmuhsralah, el som muhta in nimac. Srihke motko, glory luhn God an facl, el muhta in nimac, lion inge tuhkuh in ahkkolukye sheep inge, el sang na paol seyacn waclin lion inge. El tiacna orekmakihn kuhtwena ma. Pa ingacn kuh luhn God uh. Whereas Saul ke pacl se ma el muhta likkeke oruh ma koluk inge, el srackna muhta in throne. El oacna kain remote control se ma kom muhta in nikihn channel inge koflah eklac. Wacngihnlac Shekinah glory lal. Na fahk lah mweyen ohiyac se inge, mwet ma lainuhl inge, lah el muhta ke pacl se ma el kuhlwacnsapwacl Saul, muhta ukukrappa kuh wi tuhlihk se nahtuhl inge Jonathan ah. Pa ingacn sie pacl ma motkweyuck nuh kac uh, na sie pa ke el muhta in throne ma el aolah muh el tohkohsrah se ah. Na sie pac pacl ma el puhlakihn elyah ingacn pa tuhlihk se na nahtuhl, inel pa Absalom. El srihke elan kuh in lainuhl. Kom kuh in liye ke 2 Samuel sapta 15, fuhs 13 nuh ke 14 an. Na fahk lah kowos engan in orek kikiacp. Kain in efforts nuh kwewa ma mwet lokoalok lal David ingacn srihke in oraclah kahs kikiacp. Na ke elos oruh kahs kikiacp inge uh, tiac eklac nuh ke mwet wo sohnkahs ke Pharisees ma eltahl pahngon muh hypocrites inge. Kom fin som nuh ke Matthew 23, pa ingacn pacl se ma Leum el sramsramkihn mwet Pharisee inge muh, kom kuh in lohng ma eltahl fahk an. Tuh eltahl tiac sruhkwack soko kufun paolos in mokle oacna sie ma elos fahk an. Na oruh fuhs 1 nuh ke 4 se inge, el tuhkuh in sramsramkihn na yohk lah David el srihke in ahkkahlwemye nuh sihk kom lah luhlahlfongi lal uh oasr ke karihngihnyuck luhn God. El yot kuh ac lahngo, mwe lahngo lal. El muhtweng tuhpan molwelah luhn God. El tiac tuhpan molwelah luhn mwet uh. Na pa ingacn ip se met ah. Fahsr nuh ke ip se ahkluo inge, el tuhkuh ke fuhs, kuh stanza 5 nuh ke 8. Pa inge pacl se ma konweyuckyak fahk muh, mislac. Konweyuckyak mislac. Mwe, konweyuckyak fuhkah? Konweyuckyak yurin God muhkwena. Na pa oruh fuhs 5 tuhkuh, kuh stanza 5 tuhkuh tuh fahk muh, nga luhlahlfongi God muhkwena, nga fihliyac finsrak luhk in el, tuh el muhkwena yot kuh luhk, ac mwe lahngo luhk, el tari fuhlwact luhk, suc moliyuclac ac nga fah tiacna kuhtangyucklac. Kom fin lihpsruh nuh ke stanza 5 nuh ke 6 tuh na, el lihksreni ma ahkkonye ma ma tuhkuh ke ip se met ah, fuhs 1 nuh ke 2. Na kuht in liye nuh ke lah el arulacna srihke elan kuh in tuhpan kahsruh se ma tuhkuh yurin Leum God inge. Na, nuh ke stanza 7, fuhs ahk-7 an fahk muh, lahngo luhk ac wolacna luhk oan in poun God. El mwe lwelah kuhlacna luhk, el niyacn wiklac luhk. Pa inge acn se ma David, Psalmist se inge el srihke in arulacna ahkkahlwemye ke molwelah. Na el yot na kuh se ma el lohnglah. Language se ma el orekmakihn ingena inge ke el sramsramkihn uh, el muhtwacwacack in okuku nuh ke wolacna glory luhn God uh, nuh ke honor lal uh. Na kuht fin liye kahs se inge glory kuh honor ke wolacna lal uh, na kuht sang na Bible in ahkuhtweyac nuh sesr ke Sam 26, fuhs 8 an fahk muh, Leum God El karihngihn mwet lal, El kahsruh molwelah tohkohsrah suc El sulaclah. Nga fahk na piacng ah muh, sol se lal David inge, kom fin fohlohklac history kac ah, tuh na ma sin God pa sol se. Na fahk muh, onkakihn ine wolacna lal, ahkfuhlwactyacl ke puhsren kaksak wolacna. Na glory, honor se ma nga fahk ah pa definition lah pa inge. Kuht fin lohacng nuh ke meac, ohiyacn wolacna glory luhn God uh, kuht kuh in fohlohklac pacna nuh ke Genesis ke muhtwacwacackiyacn, sihmlac, muhtwacwacackiyacn facluh. Genesis sapta 1, fuhs 26, 27. Ke pacl se ma Leum God El oraclah mwet uh, El inge, na God El fahk, inge, kuht ac fah oruh mwet uh. Pa inge pacl se ma ac oreklac mwet uh. Elos in oacna kuht, ac luhmahlos oacna luhmahsr. Ac fah oasr kuh yohrohlos fin ik, won, ac ma orahkrahk nuh kwewa, ma ma na lemnak, ma yohk, ac ma srihk. Ohinge God El oraclah mwet uh, ac oracloslac oacna luhmahl, El oracloslac mukul ac muhtwacn. Nga kom fin lohacng nuh ke fuhs se inge nuh ke creation luhn God uh nuh ke oraclah lal nuh sihk kom uh, nga kom enenuh na lah karihngihn mahnosr. Enenuh nga kom in arulacna mutul tuhfahna nguhtwaclihk na kuht tiac som nuh ke phone nahtuhsr uh. Ma se met kuht suk uh pa kuht in nguhtwaclihk fahk kuloh nuh sel. Mweyen nuh ke luhmahlah se lal inge, honor, glory lal uh pa el sang orekuhtlac. Na nuh ke fuhs 8 inge el fahk muh, mwet luhk suc el oraclah uh, kowos in luhlahlfongi God pacl nuh kwewa. David pa sramsram inge. Fahkwack mwe fosrngah lowos nuh kwewa nuh sel, tuh el niyacn molwelah lasr. Oacna David elan kuh in nuh rehearse na kain in sramsram ma sikyak ke context ke, historical context ke tuhlihk nuhtin God uh, ke luhngse luhn God ke tuhlihk nahtuhl uh. Na oruh sang nuh sel elan kuh in fahk lah, fahkwack mwe fosrngah lowos nuh kwewa nuh sel, tuh el niyacn molwelah lasr. El etuh nuh ke ma ma sikyak tari. Na ke el fahk ohinge, oacna in ma se kuht in embrace, kafis nuh in nuwacsr, mweyen el niyacn molwelah se. Na fahlac in ahksahfye nuh ke mwe lutlut se inge nuh ke ip se ahktolu fahk lah, mihslac se inge tuhkuh ke kuh luhn Leum God. Na kuht in tiac luhlahlfongi ke, kuht fin som nuh ke fuhs 9 nuh ke 10, kuht in tiac luhlahlfongi ke ohiyac suhlallacl, kuh ohiyac suhlallal. Fahk muh mwet uh muhlahlah oacna mongin mwet se. Kuht ac fin fuhlwelosi fin sie mwe paun, ac fah wacngihn toasr lalos. Mwet fuhlwact ac mwet puhsisacl, elos nuh kwewa ma pilacsr. Kuht fin liye stark contrast se ma tuhkuh inge, in kuh in liye na pwacye kuht likiyac God Pahpah tuhmasr inkuhsrao nuh ke kuh, yot kuh, tower fuhlwact se inge lac. Na mwet ma kwacna ekuhllah nuhnak la taltal kuh pwes, ac nuhnak koluk uh, kuht ac liyacack tuh na, pa oruh tuh fahk muh kuht in tiac luhlahlfongi ke ohiyac suhlallal. Na ma, Sam 42 fuhs 2 tuhkuh in luti kuht lah mwet fuhlwact ac mwet srihsrihk uh oacna sie. Tuhkuh pac in luti kuht lah mwet kahsruhp, mwet ma kuht muh kahsruhp, ac mwet suhkahsruhp uh, tiac oacpacna sie. Na kuht nuh ke moul in mwet lasr uh kuht muhta orwaclah standard muh, el mwet sranom. God Pahpah El ngwet ma liye. Pa ahkkahlwemyeyuck inge. Sam 49 fuhs 2. Mwet fuhlwact ac mwet srihsrihk oacna sie. Mwet kahsruhp ac mwet suhkahsruhp, elos ma sefanna. Oruh fahk lah mwet luhk, kowos in luhlahlfongi God pacl nuh kwewa. Fahkwack mwe fosrngah lowos nuh kwewa nuh sel, tuh el niyacn molwelah lasr. Sam soko inge tuhkuh in use warning se nuh sihk kom, sensen se nga kom in sensenkihn. Ma luhlahlfongi se likiyac luhlahlfongi lasr uh ke kuh luhn mwet kuh fin oasr lahlmwetmwet luhn mwet kuht in likiyac kac. Lah fuhkah wal se ma kom uh, it's just the same. Mwet uh el oacna kuht ac muh ma, a vapor of breath, eh? Kom oraclah moul luhk arulacna fototo. Lusen moul luhk ye motom oacna ma wacngihn. Pwacyena lah lusen moul luhn mwet se oacna momong na fototo se. Na oruh fahk lah kom finne likiyac ke mwe paun se, kom ac liyacack lah mwet se ingacn arulacna atkalah muhlahlahlac. Wacngihn kuh lal, wacngihn etuh lal an etuh. Tiac kuh in kapsreyuck nuh ke ma luhn God, kuh nuh ke majesty, Almighty God se inge. Sohkahs 11 fuhs 28 tuhkuh kahlwem nuh sesr fahk muh, mwet se luhlahlfongi mwe kahsruhp, srakluk, uh ac ikore. Mwet se luhlahlfongi mwe kahsruhp uh ac ikore. Ac mwet suwohswohs fah kapwack oacna srah folfol fin sruoh. Kuht fin lohacng nuh ke fahk se piac inge lah, nga kom in tiac luhlahlfongi ke mwe kahsruhp luhn facluh se inge, kuh wal luhn facluh se inge. Pa Psalmist soko inge, pa David el ke, nga kom in nwacsnwacslah kac uh. Ma luhn facluh pa ma se inge. Ke pacl se ma el walomlah in sronot luhn ma koluk lal uh, el etuh lah ac kuhtangyucklac mweyen el som nuh yurin God. Na oruh fahk muh ke 11 nuh ke 12 muh in sruokyac ma kawihl se ingacn. Piac ma kawihl se ingacn? Pa declaration se ma oreklac ke kuh luhn God uh. Ma luo pa tuhkuh ke stanza 11 ke 12 inge. Sie pa Leum God El kuh na pwacye, ac sie yohk luhngse Lal uh. Na kuh Lal uh, luhngse Lal uh, ma nuh sin nuh kwewa, tiac ma na nuh sin mwet se. Na kihsen siyuck se ma tuhkuh nuh sihk kom uh ke kahpah se inge pa, ac fuhkah fin kuht likiyac ac sang ma nuh kwewa in luhlahlfongi, in luhlahlfongi ke Leum Jisus Kraist. Likina ma kuht sang, kuht likiyac luhlahlfongi lasr uh sin mwet uh ne, mwet uh talna kuh pwes na tiac kuht suhpwacrlac. Nga kom in wi ke conclusion se inge tuhkuh nuh sihk kom ke kahpah se inge. In weluhl David yohk soko on, oacna ke on soko ke Sam 62 inge. Weluhl ac ahkkahlwemye lal, nga kom in likiyac luhlahlfongi lasr yurin Leum God muhkwena. El fahk ke stanza ahkalkosr ke mwe luti se inge muh, mwet luhk, kowos in luhlahlfongi God pacl nuh kwewa. Mwe lutlut se inge kahpah tuhkuh nuh sihk kom ke Sam 62. Ac fin ma nuh kwewa nga fahk lah, yac me na tiac yaclac, take away se ma nga kom in eis ke mwe lutlut se inge uh pa, luhlahlfongi Leum God muhkwena. Mweyen El arulacna ke moli komlac, ac oacyacpac El muhkwena pa kuh in moli komlac. Pa ingacn kahpah se ingacn. Na oruh, pa ingacn Sam 62, ma nga kom ac tuhkuh in kuh in ma, sifilpacna lutlut kac, nga tuhkuh na in ekasack ke ma ma nga ma som pruhekihn, wi mwet wiyuck inge, in kuh in tuhkuh use nuh suwos lah pa ingacn ma ma oasr ke Sam 62. Ke srihpen tamuhlwel Lipan el tiacna fohlohkoh, nga ahkolah in kaliyac pa inge. Tuhsruhktuh ngan fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos, nga fohlohklah na nuh ke muhtwacwacack in kuh in akihlen kowos. Na fah nga kuh in kaliyac ke pruhe, kuht in kuh in ma fahsrwelihk ke inse mihslac. Ngan paing kom nuh Kosrae, tamuhlwel kuh Pahpah Raymond Sigrah, Tahmtahel Melise Tosie, kuht wi kom in pacl se inge wi sucu an. Ke pahng fuhlwact ma tuhkuh kacl mas tahmtahel Kesia ahkkweye kowos. Tamuhlwel Pat Sikra, kuloh ma luhlahp ke oasr lom an. Wi tamuhlwel Mitsuo, covenant partner lasr. Junior Brunet, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp ke sign in pruhe kom se ingacn. Wi kom tahmtahel Srue Tosie. Kuloh ma luhlahp kowos ma sislah pacl lah in kuh in like and share an. Nemarstel Alakumis, paing kom, sucu an, tamuhlwel Jackson Nathan, God lasr in wi kom, kuht etuh lah kom srackpacna muhta in pacl in yohk sralom, ahkkweye kom, tahmtahel Luciana Albert, ekuh wo, tahmtahel Keslin Keksa, kuloh ke oasr lom an, wi kom tamuhlwel Sydney Melander, tahmtahel Terry Sue, mwe insewowo se inge in oasr mwet Kent tuhkuh utyak, el kiye puhsra, kuloh ma luhlahp. God is omnipotent. Kuloh ma luhlahp. Kuh luhn God ah pa ahkkahlwemyeyuck ingacn. Tahmtahel Arlene Tosie Osmo, kuloh nuh sum Tikin ke ahkuhtweyac wowo lom, ac kuloh nuh sin God. Kuloh pac, tahfwelah luhng lasr nuh sel pahpah, ninac, ac sucu an kwewa. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ma tuhkuh wi kuht an, ac pa inge ahkolah ke ma ahkuhtweyac, ke srihpen nga solo ye kuh ke technical glitch ma sikyak sel tamuhlwel Lipan, na pwacnwacng oruh pacl se inge nga tari kaliyac ke pruhe, ac oacyacpac in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin God ke oasr lowos in wi kuht ke Sam 62. Kuht tuhkweni pruhe. Kuht kaksakihn kom, God fuhlwactlacna lasr, ke kahlwem kom sang David elan kuh in on ahkkahlwemye nuh sesr kuht in likiyac luhlahlfongi lasr uh yurum muhkwena. Mweyen kom tiac kuh in, kom ac molikuhtlac, ac kuh lom el tari fuhlwact in kuh in lahngo, Mwet Lahngo lasr. Kaksakihn kom, God Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, ke kuht fahsrwelihk inge, kuht ngihsre sum, nuhnak muhnahs losyacn fuhlwacsr ke nuknuk in mweun lom. Ac kahsruh mwet wiyacsr nuh kwewa ma muhta ke pacl se inge ke pacl in yohk srala pac in ahsor la. Kuht ngihsre pac kahsruh lom nuh sin mwet wiyacsr ma puhla muhnahs luhn mahno, mwet lasr ma forfor pac lihppise ma toasr la fin facl se inge, nuhnak muhnahs ahkmwesahsyelah. Kuht ngihsre ke kahsruh nuh kwewa ma kom kuh in kahsruh mwet lasr inge kac. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sum ke kahs lom, suc tuhkuh in ahkacsmakihnye kuht ke kuh ac wolacna ac luhngse lom. Kuhsrao se inge, facluh ma wacngihnlac, kahs lom ac oan nwe tok ma pahtpaht. Kuloh ma luhlahp ke inem kuht fahk kuloh. Amen.